Deus, in adiutorium meum intende, Domine, ad adiuvandum me festina. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Alleluia. Nunc sancte nobis Spiritus, unum Patri cum Filio, dignare promptus ingeri nostro refusus pectori. Os lingua, mens, sensus, vigor confessionem personent, flammescat igne caritas, accendat ardor proximos. Presta, Pater piissime, Patrique compar unice, cum Spiritu Paraclito regnans per omne saeculum. Amen. Psalmi. Illuminatio mea et salus mea Dominus. Dominus illuminatio mea et salus mea, quem timebo? Dominus protector vitae meae, a quo trepidabo? Dum appropiant super me nocentes, ut edant carnes meas. Qui tribulant me inimici mei, ipsi infirmati sunt et ceciderunt. Si consistant adversum me castra, non timebit cor meum. Si exsurgat adversum me proelium, in hoc ego sperabo. Unam petii a Domino, hanc requiram, ut inhabitem in domo Domini omnibus diebus vitae meae, ut videam voluptatem Domini, et visitem templum eius. Quoniam abscondit me in tabernaculo suo, in die malorum protexit me in abscondito tabernaculi sui. In petra exaltavit me, et nunc exaltavit caput meum super inimicos meos. Circuivi et immolavi in tabernaculo eius hostiam vociferationis, cantabo et psalmum dicam Domino. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Exaudi, Domine, vocem meam, qua clamavi ad te, miserere mei et exaudi me. Tibi dixit cor meum: exquisivit te facies mea, faciem tuam, Domine, requiram. Ne avertas faciem tuam a me, ne declines in ira a servo tuo. Adiutor meus esto, ne derelinquas me neque despicias me, Deus salutaris meus. Quoniam pater meus et mater mea dereliquerunt me, Dominus autem assumpsit me. Legem pone mihi, Domine, in via tua, et dirige me in semitam rectam propter inimicos meos. Ne tradideris me in animas tribulantium me, quoniam insurrexerunt in me testes iniqui, et mentita est iniquitas sibi. Credo videre bona Domini in terra viventium. Expecta Dominum viriliter age, et confortetur cor tuum, et sustine Dominum. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ad te, Domine, clamabo, Deus meus, ne sileas a me, ne quando taceas a me et assimilabor descendentibus in lacum. Exaudi, Domine, vocem deprecationis meae, dum oro ad te, dum extollo manus meas ad templum sanctum tuum. Ne simul trahas me cum peccatoribus, et cum operantibus iniquitatem ne perdas me. Qui loquuntur pacem eum proximo suo, mala autem in cordibus eorum. Da illis secundum opera eorum, et secundum nequitiam ad inventionum ipsorum. Secundum opera manuum eorum tribue illis, redde retributionem eorum ipsis. Quoniam non intellexerunt opera Domini et in opera manuum eius, destrues illos et non aedificabis eos. Benedictus Dominus, quoniam exaudivit vocem deprecationis meae. Dominus adiutor meus et protector meus, in ipso speravit cor meum, et adiutus sum. Et refloruit caro mea, et ex voluntate mea confitebor ei. Dominus fortitudo plebis suae, et protector salvationum Christi sui est. Salvum fac populum tuum, Domine, et benedic hereditati tuae. et rege eos, et extolle illos usque in aeternum. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Illuminatio mea et salus mea Dominus. Capitulum responsorium versus. Beatus vir qui inventus est sine macula, et qui post aurum non abiit, nec speravit in pecunia et thesauris. Quis est hic, et laudabimus eum? Fecit enim mirabilia in vita sua. Deo gratias. Amavit eum Dominus, et ornavit eum. Amavit eum Dominus, et ornavit eum. Stolam gloriae induit eum, et ornavit eum. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Amavit eum Dominus, et ornavit eum. Os iusti meditabitur sapientiam, et lingua eius loquetur iudicium. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo. Oremus. Deus, qui ecclesiam tuam beati Bede confessoris tui atque doctoris eruditione clarificas, concede propitius famulis tuis, eius semper illustrari sapientia et meritis adiuvari. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti, Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo. Benedicamus Domino. Deo gratias. Fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen.